Muri kino gihe co kwiyamamaza hamwe n'amatora turiko turegereza, ico dusabya abanyepolitike ni uko bofasha kugira ngo ababayoboka batahure ko kino gihe co kwiyamamaza n'ic'amatora atari igihe co kuvyura urwankano, inzankano, ahubwo ari igihe co kwerekana ko umuntu ari umugabo abushitse. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ko ni igihe co kwerekana ko Abarundi turi bamwe, ko ubudasa bwacu arizo nguvu zacu. Tubasaba ko umwe wese yoba akarorero ku bandi, agahera no kubo atwaye, atwara canke ajejwe, kugira ngo abigishe gusonera agateka kazina muntu, abigishe kubaha uwo badasangiye ivyumviro vya politike, abigishe kubabaranira hamwe no kubabarira abandi. Kuko kino gihe ni igihe gito cane, ni igihe dutanguye kizomara indwi 3 gusa, kandi kizoca gihera. Inyuma y'amatora dusubira kubandanya bwa buzima twarimo. Nta kamaro rero ko duca twankana, nta kamaro ko tuvugana, duterana amajambo mabi, ahubwo nakanya ko kugira ngo berekane ivyumviro vyubaka igihugu. Nico gituma dusaba ko umuntu wese ari muri politike, umuntu wese afise umugambwe, ko yoba akarorero kabo arongoye, ahubwo ako karorero ariko arereka akakereka n'abatari mu mugambwe wiwe, gutyo niho bazomushima bakamuhunda n'amajwi.